Eastern Karbi Anglong College along Rusem Sonsing Ingti Chikluarni ke Plang Arani ka Chikimo Lapen Kumlin ke Parjap Japan Long Iki Sompon. West Karbi Anglong Lang Meglu Hanserong Hemari Ingti Awopong Chujun Karbi ke Pajud. Kardong pini prime time berta longpen nili sami rupaliti mongpi non bertang tompen harjupun nikta. Bukajan LACR lo Eastern Karbi Anglong College along Ru Samson Sing Ingti Chikluarni ke Plang Arni ka Chikimo Lapen akumlin ke Parjap Japan Long Iki Sompon. Thang inkoira narkep Create Roxy Bukajan LAC angkang Eastern Karbi Anglong College along KSA Bukajan District Committee atumpen patir piponsi Roxy kep rakethom apong Eastern Karbi Anglong College along Rusem Sonsing Ingti Chikluarni ke Plangaran ni ka Chikimo padupon. Mai chingche aprang Bormanthi Owekimi KCS unit atumpen Rusem Sonsing Ingti alun cheto kadu kawe kachetong kedo anatumaphan jume senpen parjuponsi mai pangchengpon. Labang somai KSA Bukajan District Committee amai phu Raju Ingling pen mai chepahem phu ponsi mesen pen pachun pon. Lapen ini mai bharat ke yang dia bot alam bharat ke Surya ke rumah dia lo. Lapen ini alam bharat isi ras Karbi Anglong College along Bukajan District KSA ahin pen la buk Samson Sing ti akumlin ke som pondipu abang solong ike som along nili hang apuna jaga wede sita nili labang so akam kedang poni pan poni pon. Mai ki phalam the KSA Bukajan District Committee achunbang chesong guru rongphar ahin pen kachetong arat atumaphan klardak pen pachini pon. Labang somai long lamjai sarpo aman pen kachetong dun tiripi Karbi lamet amai bidi sar barim ingti aluhi aman pen kachetong dun KSA Karbi lochali asong tiripi amai phu Simeon rongphar chunbang Thompson rongpi KSA tiripi bidi sar laichan ingleng dihin rimbang longkiri ingti AJYCP tiripi mai phu jitu phukan Karbi lamet amai hanjang lang so aro achunbang sampri kimi phangchu surupathar youth forum amai phu siwo rongpi Eastern Karbi Anglong College achunbang sarmen kiso dun mai phi piribi bepi lapen ki ongdung Karbi lochali risu ejangatum labang somai long nang chitong dun sik chiki modun rinti Rusem Sonsing Ingti aphan Chikimo Detpen Rusem Sonsing Ingti akumlin ke Parjap Japan anu chok ke sompon asaita dengpon bangsonu jok ke sompon along KLA tiripi bidi sara ke hai barim Ingti ahin pensi Japon lapen KSA tiripi KSA Bukajan District Committee lapen ki ongdung asongja lochali risu ejangatum ta cherabdun non labang sopor mithang akhaya phan risu ejangatum jongsi mena longri longpada phan cherai komji pulotangti kacharlia nathu paprang unangji anparata mena ale phan kache matha chot kalisi Rusem Sonsing Ingti nangki matha lapen ke claim te kang ason thot ilita matha donse kengkam chejor dunangji pusi KSA tiripi amai phu Simeon rongphar ahin pen rat angnu ningjepon kachop hapon lamjai sarpo aman Karbi lamet amai bidi sar barim Ingti ahin pen labang sahut Eastern Karbi Anglong College Kup along sitami Rusem Sonsing Ingti ahin pen kachetong rat chesong lapen lochali risu ejang kedoan angnu Rusem Sonsing Ingti akai alamu lapen Rusem Sonsing Ingti kemang asai kedoan kladak pen than pachilipon Eastern Karbi Anglong College Principal Anil Chandra Das alang ni phan aluhi sarpo aman pen kang thum karne che phan aprang pen chopha ponsi alang lihin pen sitami nang chetong dun vek populam chakchi pidun tangdat api pini alang li phan aman apeng pen kang thum karne che apora bangki alang li abang dokok api sitami nang chetong dun dedet ke Rusem Sonsing Ingti aphan aman ki pipe lapen lo charwi asong aphan kelang prot ason lopusi KSA tiripi amai phu Simeon rongphar ahin pen pherang kyang no ning kang samse nang chepaklang dun kepajut si KSA Bukajan District Committee dihin chunbang desoy teron ahin pen Japon si rat akachesong asemi deng tarampon lapen KSA achesong pangtang nang people struggle long live KSA achithi pading nang Karbi lochali achithi pading nang puhang pon si mai pajut pon hanjang lang sopen Trison Lekthi Karbi Daily News Thereponi phai isiarni West Karbi Anglong langmeklu hanse arong hemari ingti achipong chujun karli mesen pen pajut pon Labang so chujun karli along karli phejo sari boida sarpi sar anbak hor hak kacholang rakompi hor hak ke thap lapen ke pajut ke wo phuwo kingbong kacheba hai huisi sai dengpon
labang so achujunalong aluhi aman pen chintong pinpo arong pen wan kalana abang phu chintong dili pinpo ingtihem isi donrap ni hu hor hak kewan serdihun langso rongpi asor ingjirarlu hor hak langmeglu hanse hempen amparata phili ahor hak haraghat okereng teron arong pen sar ahor hak laki langmeglu hanse arong atum lapen akaprek ke thekiding atum lapen rong amekar atum ta chetong don arnam lang pi pen Jameson teron Karbi Daily News. Non Yewangji Assam Assembly Election Karjap Dunji upon APHLC Asong Pen Kachedan Dunji upon Amen Pangdak Pontanglo. Thereponi Pai isi arani All Party Hills Leader Conference Tihek men APHLC atumta Assam Assembly kilik adhu Karbiang long priadim ta kilik kachedan dunji upon long ni adim amen ke pangdak pontanglo. Haraghat LAC pen Suren Kramsa lapen boy thalang so LAC pen Bikrom Hansi atum phansi APHLC asong pen kachedan dunpo. Birta kelong dun atengke non RC nini ang bong pen lote dipu LAC lapen bukajan LAC pen kachepati dunji abang phumate bang phiatum amen pangdak pon pupusi birta longdun. News Text Report Karbi Daily News. Pini prime time birta banggil ansi kang tonpon iglo domi thakme kurwang thu.